dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita ana pauluan. Ti singin abantay. Idion una na apanawon obing, adda agkabsat asingin. Naulpit kan nauyong dagitoy, kat agtakaw dapayan. Pulos nga awan ti kabuteng da, nga oray dagiti naganak da. Nalawa a kapatadan ti lugar da. No nagtudon iti nabigsa, kat malayos matan ti ilida. Iti maysa nga aldaw, kat... Sino nga tati agtatakaw dito'y lugar tayaw? Natakaw ti dua adingwal. Awan matan ti sabaling nga agtatakaw ditoy. No saan adagiti singin aputot ni tataing ko? Wan, nalabit nga isuda ti nagtakaw. Terumbang kadakwada kat mapapanaw dito'y lugar tayaw. Ay wan, kaya't mi mapasamak ti kasta. Anya ngay nga ti aramidan tayo. Tapno mapapanaw dagiti agtatakaw. Intay ka sarita ti amada, ani ingkong. Saan nagtatakaw dagiti putot ko asingin, tasyang, minang? Saan ka di ana ireklamo dan idi iti panagtakaw dito'y lugar tayo? Isong awanan ti sabali ama ito do, no saan adagiti singin. Mapukpukaw ti dua akalding ko. Kabsat ingkong. Amangan no matulungan dak amang doktal no asino tinangtakaw. Mabitla ang kabsat minang. Kasaritak pa'y nga umuna dagiti singin. Sana da kami tinagtakaw iti dingwan ni Nana Minang. Tatang, agpabpabasol man ang dadya, bakit Minang? Tunggal adda mapukaw dito'y lugar tayo? Da kami ken ni Bantor akasingin kaw, ti ito duda? Agsasao kayo kadi iti pudnaw. Ketun tatang, patsyenda kami, tada kami tiyanak yaw. Malala. Inak man garod kasarita dagiti tattao. Tapno agsardeng dan amang pagpabasol kada kayo adwa. Paggudwan tante kwarta naglakwan ta iti dua akalding ni Nana Minang. Kasingin ko anantay. Wan, kasingin ko Bantor. Adda manin kwarta ta. Basta surutom amin nga ibagakan ka. Tapno makatakaw tanto manan, ah? Saan lang nga ayop ti takawon ta? No diket uray dagiti irik. Wen, kasingin ko Bantor. Basol damot lang ah. Ta saan da bambantayan dagiti dingwen da, ken dagiti alikamen da. Nagpudot dito'y talon, tawan man laang kisalinong tayo. Kitaam ngamin ti aglawlaw ah. Patad, kan awan ti kayo makita. Iso na pudot ti panawon. Nagrega ti sa aden tayo, tasyang. Naagtudumat iti napigsa, malayos tayo matan. Madadaal manin dagiti babalay kan mula tayo. Aginggat kaano akas to'y kilubong, orya. Adda kumamot paglinungan dagiti tattao akay kayo. Kan saripda ti danom no aglayos. Day tati saan tayo ang maibaga, tasyang. Anusan tayo latan ti kastoy akabara ti panawon. Ay, delikado manan kakalugaran. Nasipnget manan ti tangatang. Wan nga raw, tatay ko! Delikado! Ay, sigurado ang napigsa manan da ito'y atudo. Ay, apaw. Agari muka-mukan. Ilinong tayon dagiti dingwon tayo. Kan no mabalbalain. Igalot tayo dagiti kalapaw tayo. Tapno saan amayanog no aglayos. Ay, no kumatad da sa ripda iti napigsa danom. Saan tayo kumaama piktaran iti layos? Ay, mga paisaw! Wan nga rood, kabsat ingkong. Ay, titinulong tayo mo na magpalagda! Kadagiti, babalay tayo! Tapos saan na madadaan? Mala! Agtignay tayon, kakalugaran! Ay! Nagpigsa nga angin! Bantor! Nantay! Awanan ti rumrumwar! Saan kami narumrumwar, tatang? Kasingin ko, Bantor.
Matuloy ka dimit lang ti panggap ta. Wan, kasingin ko anantay. Oy, adda ka di pagsarsaritaan niyo, anak ko. Ha? Ay, kwa, awan tatang. Mala, ing kaya laan ti ungot ang kapitayaw. Tanay, malaminak mo taan. Wan tatang. Saan nga ta, delikado ti aramiden ta? Kasingin ko anantay. Kapanunutam da ito yung agtakaw ta. Kasingin ko abantor. Mala, sambutin ta nga ro ti agtakaw kadagiti dingwan. Kennoan niya pa'y dita. Kasingin ko anantay. Napigsa ti todo. Iso asaan da ta amadlaw nga agtakaw. Mala, sarakusukin tan tinapig sa atudo. Umay kan. Agtarao kang dagiti kawitan. Nalpasan tinapig sa ato daw. Nagsalog matan ti danom ang nagpababa. Agyaman tayo. Tasaan analmos ti babalay tayo. Wan, ngam ka na ayon akastoy, di mapasamak ka na tayo. Tasyang, naglaka malayos ti ili tayo. Karuba. Katapawa na kititara ko na baka. Ha? Anya? Ay na. Nalabit na sinambot yung tatakaw tinangilibas iti ba kami. Itinapig sa atudo. Ay, talagang aglablabasan. No asino man dyan nagtakaw. Unay matdaytan. Maapektaran tayo lang arodon itinapig sa atudo. Kanakaro abara ti panawan. Adapay laang manang gundaway. Kakaiso na dahi ba kami amar aramat iti talon. Natakaw pa'y. Nasken na babantayan ko mati lugar tayo. Tapno awanan ti agtakaw. Sabay sambutan matdagiti agtatakaw ti panawan ti panagtutudo. Tapno saan tayo amadlaw ti panagtakaw da. Ay na, kaasimot ni Orya anatakawan. Awanan ti sabali apapanan tayo a lugar. Tapno saan tayon a maapektaran iti panaglayos. Ngamno apay nga addal at ta sumursurot nga agtatakaw. Ay, adon tinapanan tayo a lugar. Ngamawan makita tayo anasaya at apakadapatan ti babalay tayo. Nakurang tayo iti kay kayo. Kanang ato a lugar. Tapno adda ko mapagkamangan tayo no panawon ti layos. Wen kuma, minang. No adda ko mapagkamangan anang ato a lugar, ken kay kayo a paglinungan. Guminawa ti panagbiag tayo. Nalako ta man ang dagiti tinakaw ta. Kasingin ko anantay. Wan, kasingin ko abantor. Kanayon ko makastoy. Tapno saan ta amaawanan iti kwarta. Ha, bantor. Apay, anya tinakitam iti adayo? Kasla adda nakitak alawag iti saan unay nga adayo. Anya? Naidumduma day jay alawag ang nakitak. Ay, tinasayaat. Sa pulin ta tinagtaudan tinakitak alawag. Awan mo ti bagbagam alawag. Bantor, awan ka di tinadlaw mo itaglawlaw. Awan mo ti sabali amadlaw ko. Apay ngay, jak mitten malagip tinagkapanta. Naiyaw awan tan samitan. Di nakman rabakan iti kastanan tay. Ay. Naggaputa iti daya apaset. Kati... kasla sa bali mo ti lugar nga yan ta. Wan nga rod, kasingin ko abantor. Umay ka, agpag napagnata, barang masurutan tamit lang ti dalan nga agawid. Wan, kasingin ko abantor. Haginan nata pay. Nabambanog ako. Hindi tamutin masarakan ti dalan nga agawid di jibalay. Itay tapay amagmag na. Ngam kasla agsubsublita lang iti naggapunta. Basol mo na ito inantay. Apay apabasulin nak ngay. No santa kuma sinapol, tinakita malawag. O di santa kuma anayaw awan. Ay, imposible amayaw awan ta. Ngamin, asidag lang tinapananta ita rubayan ti balay. Anya ka din dito yung mapaspasamak ka data. Santa mo na masurutan ti dalan nga agawid. Aran, di mi masapulan na gitisingin aputot mo. Kakain ko.
Sa dino nga rodan tinapanan dagiti putot ko. Kalat ang nagpukaw da. Kit kita lang ida-itay ang nakatakder iti arubayan ti balay. Di ka unay agtanda na haging ko. Agawid tumatla ang dagiti singin. Ay, sapay la kuma. Tane, madandanaga na katalagan. Magtalinad ta kadilatan dito na pananta lugar. Taltalon na naglawat ti makitkita ta. Uwan nga rod. Awan mo tindag iti babalay dito eh. Ha? At dalawag ang makitak iti san unay nga dayo. Surotin ta tilawag, Bantor. Umay kan. Itay pa sursurutan ta tilawag. Minsan tamit langin na makadanon iti puon na. Masirsirayan talatan itilawag na. Kasla, santang umalalis. Uwan nga rod. Ay, agi na natapay. Talaga na barnog akon. Nangag mo day nga imak ti baka kan kalding. Uwan, nangag ko. Kitkasla iti abanda ti pagtataudan na. Ha? Nantay. Mailasin ko ti baka kan kalding. Uwan, apay nga dada dito eh. Kat nailakotan iti lakay dagiti dingwan at tinakaw ta. Madusa kayo, gapo iti panagtaktakaw yo. Ha? Saan dino tinagtaudan ti boses? Saan dak ang makita? Ngam siyak tilakay, anang ilakwan yo, kadagiti dingwan at tinakaw yo. Ha? Gapo, iti daytoy nga inaramid yo. Agbalin kayo anangato abantay, ket rumswa ti adu a klase ti ayop, ken agtubo ti dadakkel akayo, nga agbalin asalinong dagiti tao. Anya? No aglayos, da kayo ti manglapan. Daita ti pannusayo, ket agnanayunen abantayan yo ti lugar yo. Ana baba? San? Agbalin kayon anangato abantay. Saan? Saan? Ay, kita nyo ah! Adalag tubo na nga ito ang lugar! Wala nagpusto ti kay kayo na! Kalugaran! Huwag nagpaiso! Babaenday ta na nga ito ang lugar! Malinungan ti lugar tayo! Apay akasta tila nga day taan ang ato a lugar. Kasla singin. Duhaan na nga ato a lugar titimpuar. Huwag nagpaisaw! Kagidanday taan na nga ito ang lugar! Ti panagpukaw dagiti singin nga anak ko! Wan nga ron, kapsatin ko. Tapno ka na yon ang malaglagip ko dagiti singin nga anak ko. Awagan tayo daytoy at timpuar anangato apaset. Iti bantay. Anya, Maiyar nge iti nagan dagiti singin nga anak ko ang nagpukaw. Sige, awagan tayo ti bantay. Karkar na daytoy ang napasamak. At datimpuar asingin abantay dito'y lugar tayaw. Nadusa dagiti singin abantor ken nantay. Ket nagbalinda abantay. Nga iso ti makitkita tayo ita abambantay ubing. Ditan tinagipusaan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bolliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo ami.